dia, bon dia. Bendishon di Dios pa bo. Ku e pas di shelu por kompañá bo awe den tur loke ku bo ta hasi. Ami ta Nairalyn Felicia i un bia mas ta un plaser di por saludá bo i di kompartí ku bo e Palabra di Dios i hasi orashon huntu ku bo. Pa awe tambe Dios tin un promesa, anto nos ta ban mesora den e Palabra di Dios. Pa awe meinta e teksto ku nos bai meditá riba dje ta keda hañá den e buki di Lukas, kapítulo diesdos, versíkulo bintitres. Pasobra bida ta mas ku kuminda. Pa un famia tin kuminda riba mesa ta algu sumamente importante. Pasobra kuminda ta un nesesidat pa sobrebibí. Bo no por sostené bida sin kuminda. Anto komo ser humano tin biaha nos ke tuma tur asuntu den nos man. Nos ta preokupá ku sèn pa gasolin, nos ta preokupá ku kashi di kushina ta birando blo bashí, nos ta preokupá ku e yunan mester di paña nobo, nos ta preokupá ku mester paga seguro di entiero, nos ta preokupá ku mester paga koriente. Pero Hesus a bisa nos ku bida ta mas ku kuminda. Dios ta hasi un yamada na bo awe pa konfi'é. Kòrda kiko Palabra di Dios ta bisa den Filipensenan kuater versíkulo seis, No preokupá pa nada, ma den tur kos, pa medio di orashon i súplika ku gradisimentu, Laga boso petishonnan ta konosí dilanti di Dios. Pues, en bes di preokupá, hasi orashon, mi amigu. Resa, mi amiga. Dios ta mas grandi ku kuminda. Dios ta mas grandi ku trabou. Dios ta mas grandi ku e pòmp di gasolin. Dios ta mas grandi ku e supermerkado. Papia ku Dios. Bisa Dios kiko bo tin mester, anto mi ta garantisá bo ku lo bo eksperenshá e pas di Dios ku ta surpasá tur komprondementu. O gloria na Dios! Mi amigu, pa finalisá e meditashon aki mi ke bisa bo ku hende no ta biba di pan so, pero hende ta biba di tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. Hende ta biba di e promesanan di Dios. Hende ta biba di ta pará skirbí. Ta p'esei mi ke invitá bo na e momentonan aki pa kompañá mi den un palabra di orashon. Tata di amor, awe meinta nos ta bini bo dilanti, gradisiendo bo Señor ku abo t'e Dios ku a traha shelu i tera i tur loke ku tin den dje. Tur kos ta di bo Señor. Ta bo ta e Dios ku ta proveé pa e paranan di shelu i mesun kos ku bo ta kuida pa e paranan di shelu lo bo proveé pa nos kada unu. Abo ta e Dios ku a alimentá e israelitanan den desierto ku maná for di shelu. Lo bo no laga maná kai for di shelu awe pa nos tambe? O Dios, awe mehinta nos ta roga bo pa bo yuda nos pa nos por konfia den bo. O Dios, hasi nos komprondé awe ku bida ta mas ku kuminda i ku e Dios ku ta doño di bida lo duna nos tur loke ku nos tin mester den Kristu Hesus. Danki, Señor. Danki ku bo ta un Dios ku ta proveé. Danki pa tur bo provishonnan, Señor. Nos no ta preokupá mas pa e dia di mañan, pasobra mañan no ta den nos man. Mañan ta di bo, Señor, i ta p'esei nos ta pidi bo awe pa duna nos fe. Nos ta kere bo promesanan, anto nos ta kere, Señor. ku abo lo proveé pa nos, pasobra abo, Señor, ta bida. Abo ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Danki pa skucha nos orashon, pasobra nos ta pidi, resa i gradisí i papia ku fe den e nòmber di Hesus. Amèn. Amèn. Aleluya. Bida ta mas ku kuminda. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida. Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus. Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki Papia Fe ku e Seru, e di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.